Tervetuloa taas kaikki YouTube-vaatteet. Nagu te aru saatte, olen mä liikvel. Nimelt on reede. Kuupäeva ma ei tea, kell on igatahes. Kell saab kohe üks. Ja ma liigun hetkel maale. Nimelt Viitina suunas. Just jõudsin linnast välja. Ja liigun kiirusega 90 km. Rõuge suunas ja sealt edasi Viitinasse, et maale minna. See nädal on päris plaan, eriti ei ole. Mul on üks arvuti siin auto peal praegu, millest ma kindlasti üritan selle nädala vahetuse jooksul rääkida teile. Ja samuti on mul siin mõned materjalid, et arvutit natukene parandada ja putitada ja teha mingeid asju. Eks näis, kuidas kogu tee kulgeb. Et praegu oleme linnast paar kilometrit umbes väljas juba. Kohe tuleb koht, kus 10. klassis oli meil see koht, mis nüüd siin on. Siit pidime tegelikult 10. klassis rebaste retsimisel minema sisse, aga tänu sellele, et kaardilugeja pani suht pange ja see, et mulle öeldi vale koht, põhjustasid selle, et me panime Nursipallu minema ja lõpus olime kohas, kus sisuliselt meid enam kaardi peal ei olnudki, kui keegi sellest aru alguses ei saanud. Ma pärast neile kaardi peal näitasin, et me oleme ammu juba mööda läinud. Minu ees sõidab üks auto. Ma ei mäleta, ma ei tea marki, sest ma ei näe korralikult, sest ma nägen minu suhteliselt kehv. Korrigeerime natukene kaamera asendit. Muidugi ma ei hoia seda kaamerat hetkel käes, vaid see on mul kolm jala peal, millel on painduvad jalad ja see on mul praegu armatuur laua peal. Nii et varsti, kui jõuame Rõugesse, siis räägin edasi. Nii, ja kohe jõuame Rõugesse, kohta, kus arvatavasti paljud teist on käinud. Ma arvan, et suurem osa vaatajaid on kunagi Rõuges kindlasti käinud ja seda kohta näinud, et nad teavad väga täpselt, mis siin Rõuges on. Rõuges on kohe, üks paari sekundi jooksul jõuame künka otsa, siis avaneb sealt üks vaadet. Aga see vaade pole just kõige parem, sellepärast, et päike on täna ikka väga ere, väljas on sooja umbes auto temperatuuri näitab 0 graadi, kuid tegelikult on ikka tunduvalt soojem väljas. Väljas on umbes, raadio järgi on siin umbes 5 graadi sooja. Siseneme nüüd Rõuge linna. Kohe peale sisenemist on üks väike langus mäest alla ja nagu näha, siis üks lõunane buss taaskord tuleb. Kell on üks, no ja siis on täpne aeg. Rõuge on tuntud veel ühe asja pärast. Need, kes ei tea, siis nimelt Rõuge on see koht, kuhu on püstitatud Eesti ema monument. Ma olen seal ühe korra käinud ja pean tunnistama, et päris korralikult on tehtud. Ei ole mingi sääne täiesti mõtetu monument, vaid ikka päris korralik on tehtud. Korralik plats on talle rajatud. Ja siin all, kus see pood asub, see A ja O pood, siin tavaliselt politsei mõõdab kiirust. Aga täna ei paista neid olevat. Jah, täna neid ei ole. Nüüd lähme kohe mäest üles ja paremat kätt ongi Eesti ema monument. Ma kaamera kätte võtma, et teile näidata. Nii. Seal see on, aga ma ei saa teile seda ma ei saa teile hetkel näidata siia samuti. Mis vahest kõige halvem oli selle kõige juures oli see, et Eesti ema monumenti kõrvale rajati nimelt bensiinijaam. Ma ei tea küll, kes selle idee peale tuli rajada
bensiinijaam monumendi kõrvale sõna otseses mõttes. Siin on ka huvitavalt põldu küntud, maja ümbert on sisuliselt ainult küntud. Tegelikult on terve maja ümbrus üles küntud rohkem. Keegi teeb siin tuld. Inimesed kõnnivad. Et rõuge ei ole ikka päris rõuge viitina vaheline ala ei ole ikka päris välja surnud, et ikka rahvast siin ikka liigub. Aga väljas on kuidagi kahtlaselt udune. Väga prahine on seal. Ma ei tea, kui hästi te mind kuulete ainult sellepärast, et see hääl, mis ratastab tuleb, on ikka päris korralik ja nagu näha, siis on üks jalgrattur. Väga halvas kohas ja kohe näha, et keegi sõita ei oska. Arvatavasti on põhjus selles, et ta on natukene võtnud napsu või midagi taolist. Mina ei võta nagu nii kunagi. Võttisega tuleb mulle meelde klassi möll või tähendab lõpu möll, mis meil oli. Ikka mõnigi inimene üritas mulle pakkuda, aga vahepeal oli küll tunne, et ma võtan tolle pudeli, eriti ühel korral. Aga kahjuks oli seal ümberringi rahvas liiga palju, nii et ma ei läinud väga riski peale välja. Kui seal poleks kedagi on, siis ma arvatavasti oleks võtnud tolle pudeli ja tollega vastu pead talle lihtsalt annud. Sellepärast, et minu ümber ei tasu näiteks alkoholi pudelitega ei tasu minu ümber väga liikuda sellepärast, et ja mulle eriti pakkuda sellepärast, et ma võin väga tihedaks saada ja võin lihtsalt pudeliga kellelegi vastu pead lajatada niimoodi, et ise ka ei mäleta, mis ta pärast tegi. Aga kuna mul hakkab kaart, et mälukaart täis saama, siis ma pean siin pausi tegema nii kaua kui viitinasse jõuame. Mul on umbes 2 minutit aega ja ma üritan hästi kiiresti teha, nagu te aru saate, võibolla ei saa aru, et me lähme mäest üles hetkel ja kohe lähme ka mäest alla, sest rõuge viitina tee on suhteliselt mägine. Üks mägi läheb üles ja siis läheb kohe alla ja siis läheb üles tagasi ja siis läheb ka pikalt alla ja siis läheb uuesti pikalt üles. See on nagu lõppematu lendamine. Tegelikult ta ei ole lõppematu, sellepärast, et nagu te näha võites me liigume vaikselt alla poole ja lähme järjest alla poole ja siin umbes selle koha peal, kus me praegu oleme siin on üks kraav, okei, 70 ala linnasõit, tavaline asi kohe tuleb veel viitina silt viitina, nagu näha võite, oleme me viitina linnas sees ja siin just värki. Siit keeran ma nüüd vasakule ära. Nii. Keerates vasakule jääb siit ette ujumiskoht, kus me käime tavaliselt. Ja nüüd on mu kaamera kuidagi naljakas olukorras. Nagu samuti on rajatud siia uus tee. Täiesti uus tee, mille peal on võimalik sõita, aga igatahes jah, kohe saab läbi. Viimane keerak jäänud, nüüd on ait väike mäkke tõus. Päris korralik nurk on siin, kuid kui teiselt poolt tulla, siis saab päris hästi mäest üles. Ja